Afrika Borwa naha e ntle lefatshe le mofuthu, Afrika kanana ya lehodimo, ma-Afrika tloholo tsa Abrahama, ka dikgapha le mobu o montseng madi a dikakapa mobung o katetseng bahale ra e fumana tokoloho. Empa kajeno baji ba e fetola leahe la mashodu, dipokotho di kwetse molomo wa baetapele ba kgenafetse leruo ke leshano ba pelo di telele. Tsatsing lena Afrika Borwa e itshela ka dikgapha pelo e marantha jwalo ka kobo ya Jeso via Dolores. Athe tokoloho ke tlala, ma-Afrika a tsoelana matla, ke lepatla-patla ba batla-batla ba tjhwatla-tjhwatla ka ntle ka mona. Ho boima ekare re ka tsosa bo Charlotte Maqeka le ba bang bahale, ekare re ka tjhesa mokubetso ra kopa ho bona bohlale Afrika Borwa e tuka malakabe re sentse eng. Ho batlile ho loka empa ho senyehile ho ya pele. Ntja tse ne di hobulela setjhaba kajeno di hobula setjhaba, ntja tsa mmuso ke tsona fela tharollo. Dipelo tsa ma-Afrika di bifile di tuka malakabe, setjhaba se fetohile mashodu ka baka la lephako, mpa dibinako di amalla bosibu le motshehare. Ho lekane hle, ha le rapelle Afrika Borwa ya bo rona. Jwalo ka Israel e kgepeta Modimo a e hopole, jwalo ka Nohe Modimo a e qenehele, jwalo ka Maria Modimo a e hauhele, jwalo ka Abrahama Modimo a e hlonolofatse. Amen.